Dezastre naturais ne'ebé akontese iha aldeia Ila, suku Belekasa, postu Maukatar, rezulta uma 56, inklui uma lisen rua hetan estragus. Iha loron 25 fulan Maiu ne'e, iha aldeia Ila, suku Belekasa, postu administrativu Maukatar, akontese udan ho intensidade maka'as, nune'e halo rai-halai hodi rezulta uma komunidade nian hamutuk 56, inklui uma lisan rua hetan estragus. Tuir xefe suku Belekasak, daudaun ne'e família afetadu sira hetan ona evakuasaun temporáriu, no autoridade lokál sira mós aprezenta ona dadus ba autoridade relevante sira, hodi fó apoiu ba família afetadu sira. Se agora ita-nia relatóriu preparadu, ita aprezenta ona, ohin loron komesa hahú dia 25 de maio hahú, i to'o agora ita apoiu sasán ida ke emerjénsia, ai-han ne'ebé maka sira fó, maibé apoiu ajuda sasán rekuperasaun ne'e, depois se prosesu hela, ita sei identifika hela família na'in hira maka dezastre grave, natoon i kmaan. Ho kondisaun uma no rai ne'ebé labele hela ona, autoridade lokál sira koordena hodi deside muda família afetadu sira ba fatin foun, nune'e administradór postu Maukatar husu governu atu apoiu materiál konstrusaun, nune'e vítima sira bele harii hikas sira-nia hela fatin. Iha fatin ida-ne'e sira labele hela ona. Maibé ami, katuas adat sira tuur hamutuk ona, hodi deside fatin ne'ebé sira atu hela ba. Provizoriamente sei hela iha família balun, i balu halo fali uma sementara ida hela ba. I hodi ami identifika rai ne'ebé ke atu hela ba loloos ne'e. Ne'e ha'u rekomenda ba governu, se bele karik, governu bele ajuda sira, tanba sira-nia uma balu maka rahun, balu maka afetadu, sira hatene grave liu, i balu mak la grave, maibé i governu tenke tau matan, atu nune'e para sira bele hetan uma ida la di'ak liu, mas bele sira hela ba, atu bele sira moris loroloron ne'e, hodi atendimentu ba nia moris loroloron. Vítima sira husu governu bainhira muda sira ba fatin foun, atu prepara mós kondisaun ba sira, liuliu liña eletrisidade no kanalizasaun bee moos. Karik ami sees husi fatin ida-ne'e karik, presiza kondisaun balu, hodi nune'e ami bele taka netik uma ruma ka, haree netik fatin ruma. Depois presiza mós karik sees husi estrada ida-ne'e, ahi mós la iha, bee mós la iha. Tanba husi fatin ne'e ita vítima tiha ona, maibé uda fatin ne'e karik, karik ami moris ho sá, karik presiza importante liu bee ho ahi. Ho akontesimentu ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ho ekipa mós to'o ona iha terrenu hodi apoia ai-han no sasán emerjénsia ba família vítima sira. Aleinde ne'e, ekipa Institutu Jeosiénsia Timor-Leste to'o ona iha fatin akontesimentu hodi hala'o peskiza no investigasaun jeolójika no jestaun rekursu rai hodi haree kauza husi dezastre naturais ne'e. Santina de Jesus, GMN.